roncaré. ¿Y qué tiene de malo? Es fundamental diferenciar al roncador simple de aquel que deja de respirar. Pregunte a su médico qué es el síndrome de apnea obstructiva del sueño. ¿Sabía usted que en estudios recientes se demuestra que alrededor del 25% de la población padece anomalías relacionadas con su sueño? Y que la mayoría de estas alteraciones están ligadas con un problema respiratorio. Una de las manifestaciones más comunes es el ronquido. El dejar de respirar por más de 10 segundos cuando se ronca es denominado en términos médicos como síndrome de apnea obstructiva del sueño. La obstrucción se presenta cuando los tejidos del cuello se colapsan durante el sueño, lo que origina en las personas intentos precipitados por respirar, provocando un cambio a una etapa de sueño ligero. Esto causa una disminución de los niveles de oxígeno y la liberación de hormonas que ocasionan alteraciones del metabolismo. Las complicaciones más importantes que pasan cuando no hay tratamiento de la apnea obstructiva del sueño son enfermedades del sistema cardiovascular, insuficiencias como la cardiopatía hipertensiva o isquémica, riesgo de padecer enfermedades cerebrovasculares. Al 70% de los pacientes que sufren una embolia cerebral se les detecta trastornos respiratorios durante el sueño. Por tal motivo, la medicina del sueño es una especialidad que ha tomado gran importancia en las últimas 2 décadas. Sus estudios se basan en el comportamiento de nuestro organismo al dormir y las alteraciones que se pueden presentar en este periodo. Si usted o un familiar se identifican con alguno de estos síntomas, acuda con un especialista, ya que existe la posibilidad de que sea un prospecto para padecer el síndrome de apnea obstructiva del sueño. A su vez, también existen otros factores que pueden predisponer a una persona de cualquier edad para padecer el síndrome de apnea obstructiva del sueño. El paciente debe poner atención en caso de presentar uno o más de estos factores. El especialista indicado para poder determinar si usted padece este síndrome es un neumólogo. Neumolife es una clínica especializada en trastornos respiratorios. Contamos con el mejor grupo de médicos, fisioterapeutas, técnicos y líderes de opinión en neumología y estudios del sueño. En nuestro laboratorio del sueño tenemos lo más reciente en unidad de polisomnografía, tecnología de punta indispensable en la evaluación, diagnóstico y tratamiento de dichas alteraciones tanto en niños como en adultos. La polisomnografía se realiza en nuestra clínica, en una habitación acondicionada como cualquier hotel, donde será cómodamente hospedado. Un médico con entrenamiento en la práctica de dicho estudio acude 1 hora antes de la que usted acostumbra ir a dormir, para colocarle una serie de sensores que habitualmente son bien tolerados y no le impiden descansar. En una computadora, con un equipo especial, se monitorea minuto a minuto el número de apneas, que es dejar de respirar por un periodo de 10 segundos o más, la actividad cardiorrespiratoria, su posición corporal, movimientos torácicos, abdominales, oculares y de piernas, por citar algunas de las áreas cubiertas por el estudio. Un interrogatorio en la consulta inicial, la exploración y la polisomnografía son los 3 puntos más importantes para normar una conducta diagnóstica adecuada y poder definirle la mejor opción de tratamiento si se confirmara que padece alguna de las tantas alteraciones del sueño, lo cual prevendrá una enfermedad importante.
Las alteraciones que se producen mientras dormimos evitan la reparación de nuestro organismo. Este tipo de fenómenos constituye un problema de salud pública y mortalidad que impactan el ambiente sociolaboral. Un esfuerzo serio para identificar a las personas que tienen este tipo de problemas y corregirlos repercutirá favorablemente en la disminución del riesgo en la calle y el trabajo. Pero para nosotros eso no lo es todo. La armonía en el conjunto de actividades de un ser humano es nuestro fin, ya que cualquier tipo de enfermedad no solo repercute en el trabajo, también se ve afectada la vida personal y familiar. Un check-up respiratorio oportuno identifica los trastornos del sueño. La detección temprana, fortaleza de nuestro tratamiento. Gracias por su atención.